Kerçekten de qırımtatar urbalarınen men çoqtan meraqlanam, oğraşam. Men içün bizim eski fotoresimler baqmaq, qıdırmaq içün bu pek meraqlı. Olarğa baqıp men ilham alam. Öyle etip biz hazine tükânımızğa başladıq toy urbalarını tikme. Bu kollektsiyanıñ adısı Haftan qoydım. Urbalarnıñ eskizleri men çizdim. Bizde balaban bir öyle istidatlı taqımı bar, ustalarımız, tikiciler, olarnıñ yardımı ile bu kollektsiya peyda oldı. Elbette, olar zemaneviy işlenilgen. Şimdilik modağa baqıp, endi oları kiymek mülkün. Meselâ içün, bu markanıñ fasonı bizim eski fasonlara yaqınlaştırmağa istedik, tırıştıq. O, bizim Qırımtatar müzeyiniñ cıyıntığından alınğan. Biz yaptıq onı kaşemir toqumasından ve mında qadifeden yapılğan şertler bar. Bu haftanıñ adısı men Zeytun qoydım. Onı öyle zemaneviy şekilde tikmege tırıştıq. Mında em de El qapı kibi elementler bar, em de bizim dögmeler, evel-ezelden olğan soyları kibi qoşmaya tırıştıq.